Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Scholar Group or murubbi kiram, alem ulama, activist bái, onora bála asó buli acá gorí. Yián tukke de hóbor, aziya laimme de hóbor Mongdu, uiththé de Mongdu Daily News ottu uiththé de hóbor. Hóbor óilde Malaysia zadde hodún manúic endilla, Arkanottún Musolman 55 zon endilla dóra háiye de endilla hoór, fañssúa azi giyói en hoór. Te en óile 55 zon de fañs zon, 60 zon óibo diriya. Te lekí aiyé de yián mazé Rangoon Dain Desaji, Tombain, Karain, Chaute Miyo hoó de yián mazé, Mipa Cero Ausu, Mipa Cero mazé. Endilla Cero Kaman Pati, Mipa Kembe, Zempa Chong, endilla giya koleriyain hálor, endilla zura, endilla uo. Endilla zagar mazé mosong gas asé, endilla dong le pau tazi hoó de asé, mani endilla but sale ókkol eriya. Endilla dahá giyé de endilla ekkán asé lob faiyé de hóbor faiyé. Hóbor faiyére asé endilla farattú manúic endilla loncure mazé hoiyaró tará fúañti zaiyaró saiyé de. Dóijje de asé endilla zaiyaró asé saisé guri saiyé de ére Arkanottú giyé de Mongdu Ali Tenjottú giyé en hoór. Mongdu Ali Tenjo Háñccurata buli hoór, Háñccuratattú giyé de endilla Musolman, Musolmanor maiyafuain zasé endilla 44 zon buli hoór, endilla amiyó sá zasé sair zon. Fuain zasé endilla morotfuain fañs zon, endilla maiyafua duwá, kula hále 55 zon, endilla Rekain Lumiyo hoór, ítara Rekain Lumiyor zasé Letóta, ítara zasé Moge solar de endilla but ókkol eriya. Endilla Rekain Lumiyo Letóta dui zon, endilla zasé aró, tará kula hále 57 zon. Te endilla zasé, endilla but yíanor zasé giya hoiyé de holla eriya pe zasé, Aliya pe, Krause pe, Annen pe nasse, háitar de kuri asé de héndilla ekká de zasé, giya eriya but sale eriya. Te yíanor fúañti zasé tará manúic ín, tará dóra foijjé en hoór, endilla zasé tará Arkanottú, Mongduttú, endilla Ali Tenjottú, Ali Tenjo hoó de Háñccurata ziyán asé, yíanottú aiyé de endilla hodún manúic, Musolman buli hoór, kula hále 60 zon foijjonto en hoór, ér bútore zasé, ziín niki Mogor fuain zasé, but solar de endilla fuain hodún, endilla sair zon, ar kula hále 64 zon. To beggúne zasé, facindar asé, bade maiyafuain, morotfuain, gurafuain, kula hále 64 zon foijjonto tará endilla hoór buli hoór, éçe zasé ar motto fañs zon foijjonto, kintu manúic bútottu házi giyói en hoór. Te ítarare zasé tuwar en hoór. Te endilla ekká de hóbor zasé ehón tará leikké eriya. Te leikké de zasé yían zasé motamuti Arkanor Mongdu, Mongdur elaka Arkan zasé Háñccuratattú neillé en hoór de but yían. Te Háñccuratattú but neillé, but soloiya Mogor fuain en hoór, endilla ekká de but. But ó hono beci dhoóñr no. Háitar de zasé kuri en hoór. Te endilla ekká de but. Eto boro yó no, gura yó no, endilla ami keu diri. Te ítara Malaysia zaibólla zadde zasé, ítara uçé Rangoon Dain Desajir zasé, Rangoonor elaka mazé endilla dóra foijjé de endilla ekká de hóbor eriya. Motamuti Rohingya uwá de, Musolman Rohingya eriya. Te solar din zasé Mogor fuain. Te hér bútore fañs zon azi giyói mani, tarare dóri beci mazé fañs zon hoçé luhai giyói de en dahá en óibo diriya. Te yían óilde ekká de Mongdu Daily News ottu leikké. Te motamuti but yían neillé Háñccuratattú en hoór, foóñiccé goi de Rangoon Dain Desajir dhake dhake foóñiccé goi de. Zaga inor mazé foóñiccé aró dóra háiye de endilla dahá zar diriya. Musolmanor zasé ala kulli hal, kengori Allah beggúnore basai rakók, zintú fare intú zasé ikká de ikká de aibólla zu gorér de, cánti no far de, cánti de kessú nai ére. Cánti yó nai, hono ekká de zasé, ummit ó nai, etolla buli ze zintú fare intú zasé dec, dec tiyag gorér de eriya, ze hono zaga mazé zargói, ze hono zaga mazé zaiyóre, kene morer, kene fuçer, zaibar somot kene kessú morer, kessú zaiyóre morer, kessú dóra hái morer. Muckil ódde beci, Bormar hókumotor átot dóra hái zargói de beci, en beci muckil óibo. Fua bura, gura gara, fuain maiyafuain. Ar ze hono zaga mazé zadde héçe beci issá dekír de maiyafuain. Afsus gora foré de hotá Allah, iín hodún. Zedún Malaysia zaibar somot dóra foijjé maiyafuain. Beci issá maiyafuain. Héçe duwá sairgua bar morotfuain táke de. Allar hókum. Enkén mosola hoó zani. Allah beggúnore báfibolla toufik douk, hedayot douk. Yar age ze maiyafuain dóijjil Mongdur mazé, iín to duwá Mogor fuaye motorcycle loi zadde héndilla dóijjil. Ítara ede maiyafuain ede 14 bosór, 14 bosór, 15 bosór héndilla leikkil, fán laiggil. Gura maiyafuain, iín ó de héndilla gura maiyafuain dahá zar, montor ítarar cokol to eçé oinno sis diyé de dahá zar, cokol dahá no zar. Toi mutamuti iín maiyafuain Rengunor uzu héddur foijjonto foóñiccé goi en hoóra. Toi en óile añárar manúic ikká tikká dáibolla beca beci kucíc gorédde dahá zar, tará beca beci zite zite fate laiggé de endilla ze zintú fare kintu zendilla kucíc gorí fare endilla kucíc gorí foóñsar goi. iín de zari roiyé de dahá zar, iín de hótom no óibo fáñlla Rohingya koumor. Zetodin Rohingya koumor hál haliyot bála no, etodin mula yián zari táibo de ham endilla dahá zar. Kiyólla en hoilé iín zasé, kessú manúic decór bútore cánti no tánar zoriya, ummid no tánar zoriya, tará ehón decór baáre yó zaibálla buli kucíc gorér. Yá baade yó ekena guccí bidecór mazé asé de ítara yó iínor mazé sát der. Yá baade yó zasé iínolla maa baf ókkole zasé iínoré ódode ze zintu fare híntu zasé taráre fargarai der endilla ekkán zasé, dahá zar, iín zasé homoni nái. Kiyólla buli hoilé decór cánti nái de tolla. Decór bútore to cánti nái, honó kada ummid nái, muúmikkálla buli boboicco nái, eçe sáwe nere hoóde hínor honó kada zasé cánti, honó kada zasé laif garanti nái. Etolla buli ze zintu fare híntu, gáñth fare fare, doriya fare fare, hál fare fare, ze zintu fare híntu oinno mikká zargói de endilla dahá zar dua. Toi hái afsús hotá, keén goittám endilla keén, añárar bútore añára ekkán honó ekkán tobdilat adde bodoli no farir, yá baade añára ekkán añárar pablik ókkolore, endilla añárar maa boin ókkolore añára ekkán honó ekkán ummid udda dahái no farir, ar halotor tokazarore iín keén óibo no farir. Allah taala beggúnore báfibolla toufik douk, lekin endilla mosola mosoli iín zasé ódode Mogor átot, maiyafuaindor átot endilla dahá zar, iín ódode Rengun zaiyaró ekkán góror mazé taráre aijjé de, gór yíanor mazé hóbor faiyaró, taráre góli aró dóijje en hoódde eriya. Toi zibá niki uggúa góror, górola maiyafua, Ma Che Mong hoiyaré zasé, Che Mong. Íbar góror mazé góli aró dóijje maiyafuain ínoré en hoór ela, íba yó ziyólot zaibo, ítará yó ziyólot zaibo. Iín hálot de kúb hóraf dahá zar. Allah taala beggúnore hefazot gorouk, beca beci maiyafuain ehón ziyólor mazé dahá zar gura gara fuain loi edde fuañti. Toi iín beggún dóra hár, yiántun zasé beci sá dóra hádde, yá dóra hádde, yiánor ekkán edin ekkán gori tazarot goillám de eçe, yar age ekkán gori hoóilam fáñlla yá, iín zasé ze tará Mogor fuainde loizar, Mogor fuain iíne dui tin dhilla faida gorér ba, ek torfe faida gorér de tará añárar iín maiyafuain loizai dibálla buli thiañ loiyé, ar ek torfe tará Bormar hókumot ar tin dhilla tará yó zasé dahái tahái dile, dóri tóri dile, taráre yó thiañ tuañ de de endilla ekkán torika táit fare, toi dui laf ói, taráttu dui tin dhilla laf. Ere bútore zodi gom dalal foille, gom fuain imandari foille, tará cúndor gori foóñsai der endilla ar yá ódode Malaysia ruzu. Toi yá baade yó zasé, inde halotor tokazarore endilla keén añárar bútore añára betalat fori giyói buli, ó Allah, Allah, keéngori añára añárar koumore basaiyum buli hoi aró maa boin ókkolore ehón beca beci ocántit fori gilam boi halot endilla óiye. Honó ekkán bam nái, e maiyafuain ín, gura gura maiyafuain ín keéngori Mogor átot diyaró Rengun foijjonto foóñsair. E Rengun foóñsite foóñsite maiyafuain ínor laif garanti porda iín ki táibo buli hoiyaré zasé ekkána uddú añára no báfidde duniyair mazé iín keén óibo, iín de zasé sorasori óte hondilla hoór, iín de zasé kessú mole alemottú fusár loile de zasé iín de maa bafe zodi iín Mogor átor mazé diyé de en hoilé iínor mazé hoddúr guná óibo, ar hítara boboicca keéngori gosái dibo yó, amana gorí endilla amanot diyé fán gorí keéngori gosái dibo hoódde yían zasé honíkiye báfi no faribó. Allahu Akbar, endilla hodún kaferor átot, endilla Mogor fuaindor átor mazé diyaró zodi endilla maiyafuain hodún zodi añára foóñsai di fari de óile, añára loizai de óile, iín untú loizadde hítara yó mocora ze diyé hítattún ó guná óibo, endilla maa bafe endilla mozolum maiyafuain, gura gara maiyafuain iínoré tuli dedde hítara yó keéngori tuli der. Ó Allah, har acárore der, hondilla gorí der, onno fair. Muúntu aijja dui tin macor bútore hodún maiyafuain dóra foredde Rengun zagar mazé, era zagar mazé, zaga hínor mazé dóra foredde, endilla Goar mazé, Tenduer mazé, endilla hodún hodún dóra foijjé de hodún onora beggúne fúnor, fúnor de héçe baade yó zasé óde óde, zeéne fare héene buçot gorí zaibálla buli kucíc gorír, añára buçot uçíbálla kucíc gorír. Endilla ottú kede ehón foillama, mani Mongdur elaka zasé endilla Háñccura tattú zasé endilla but niyoler buli hoór. Te Háñccura tor mazé endilla ehón to manúic tanúic beci nái, fir bi eçe tura mura manúic asé fán lage, eçe atín óde óde but kintu baáttu bañdí aró kintu in ki bana Háñccura tor maiyafuainne, in óde óde Mongdur elakar maiyafuain óibo, agagurattú giyé de óibo. Te héndilla maiyafuain hoódde in óde óde zasé tará buthoré baáre banai, bañdí rakí óde óde agor dóil manúic in tuai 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 loizaiyóre tará buthor mazé zoma gorí baade loizadde. Héndilla maiyafuain dóra foillé de eriya, kula hailé háit zon adde háit dui zon ne hodon hoódde in eriya. Er bútore fañs só manúic dáiye faijjé buli hoór, in morotfuain óibo, morkiyóre dáiye goi de in. Allah taala hefazot gorouk, in afsus na hóbor ókkol. Assalamu alaikum.